pai hi mah hi maw. Ei kibawl thei hi kei ei, Pasian hong laizang kha hi ei. Kilungkim sak o. Na tate, na tute, na bang na kep kipia kei kei. Na innpi, na lopi ah a tung hi kei, a hampha hi kei. haksatna sungah, i dah i kahna sungah hong tonpih Topa tungah i hun i maite lak ni ei. Topa, na geelnate kuamah nial zawh hi lo in ah, haksa mahmah ta leh khitui naktui mah tawh amen ka cih lo a phamawh hun hong tung ahih manin ah, hih haksatna khempeuh Zangkong a kipanin ah nangmah in hih ciang hong gualzawhpih, hong tonpih in ah, Pakap tawng kihopih thei nawn lo hi mah ta leh, Nu Lun le Sian Tuang tawh thusia lasia haksatna tampi kawmkal ah nangmah in i lum lo lum nung tunpih manin ah ka lung uh dam hi. Hih ciang hong kem Topa nangmah na hi hi. Thauvui thautak lakah Topa hong tonpih nangmah na hi hi. Tu-in Pa Pasian, nangmah in ka neih lai uh hun le vai khempeuh hong kalsuanpih inla, hih ka it mahmah uh Topa, Pakap tawng luang thawm dai ah ka tuh hun dong mateng un ah nangmah in na tate hong ompih inla, ka kim ka pam uh ah, ka innsung uh ah, ka pawl sung uh ah, ka u sung ka nau sung uh ah thusia lasia dang peuhmah in hong kal het lo a, nuamtak le lungkim takin ah hih luang thawm dai ah ka tuh theih nading un ah hun hoih hong pia inla, na tate hong tonpih suak inla, hong makaih suak inla, hong ompih in ci-in na hehpihna khut sungah ka hun ka vai khempeuh a min thu ngen Topa Jesu Khrist ka Pasian aw. Amen. Puan va lai tam le puan tam cin ci tuam tuam in a tuate. Cin le nai ni a ti mai. Nu Hau Dim Ding. Blanket tia tuan na det pha le tuan na silh theih ding tia na kan cin na. Tua tawh om khuk ahi aw. Hi ciang Cin Zom, Pu Cin Zom Thang, amah puan laisang, Go Mun Khai, Tan Ci, Din Do Pau, puan laisang, Cing Man Niam, puan laisang, Thang Kim Mang, puan laisang, Luan Nai Lim, puan laisang, Cing Nuam Ngai, puan laisang, Tuimang kipawlna pawlpi na khot ciat uh, tua pan zong puan laisang tawh kipawlna maw. Nu Cin Deih Niang puan laisang khat le 2000 ci tua zong a tuam neu lo in ah. Go Khup Tuang puan laisang, Thang Deih Mang puan laisang, Zen Lian Thang Tang Cin, Cin Sian Niang puan laisang, Zen Kop Cing puan laisang cih bangin ah, na tu na tate, na sanggamte, Tua khit ciang a ka pi Lun dong hi a, Tang Cin le puan laisang. Tua khit ciang ka nu zong puan laisang, ka pu Lang Lian Lang zong Tang Cin, ka pi in zong tua pan hong delh suk zawh hangin ah, aman zong puan laisang. Nu Ning Theih Lian puan laisang, ka nu Hung in zong puan laisang tawh hong kuai aw. Zam Man Niang pen zong Tang Cin cih dan in ah hong kuai ei puk ah. Hong ka mama cia in ang hih bang kawmkal pan kitan ciang nong tun zong. Tulai na sakol in a muk tuam bek i thei hi na, tu lamte mihing in tuam ta hang maw. Muk tuam. Tua bang mai ni nge. Kai. Tua dong in a Gangkap tawh dam nuam lua, amah lungdam nuam, tate in zong damsak nuam ahih manin ah sum tampi bei ta leh, ci-in ah a bei zahzah sum lam pen bel zongzong ni, i dam ding thupi ci-in ah, ahih ciangin ah amau zong dam nuam, tate in thatang, tute tate mu nuam ahih ciangin ah, ci-in ah tangtung a tawh hoih penpen zuan a pai hi in ah. Ei mihingte ngaihsutna bel, zato a zuan ding, tate cidam a ciah ding ding cih pen i ut hi. Ahi zongin ah, ei ngim dan le Pasian i hong tangtunsak a tuampi khat hong suak hi in ah. In, kalsawp lampang bel a tamzaw in ah, kalsawp khit teh kizawm baih, kicih man zong i zong kisawp pak nop loh mah zong hi in ah, ahi ta in ah, sawp man le sawp loh man hi in, Pasian in ei ni ding hong ding teh in ah, tua lel in, tua hi in ah, hong gim mahmah teh, hong ciah zaw mah leh, hoih zaw teh ci-in ah ngaihsun in ah, Zangkong khawng ah si pen mah le hang, hong kihal mai maw? Ahih kei leh hal lohna i hih leh zong, mi nih le thum in ah misi tampi tak buak phei in ah, tu no hun hi, hong pai maw, no a, tu no hun hi cih bang dan ding ziau ahih ciangin ah, tua pen ngaihsut teh, Siantuangte nu ta i thuak ding ngaihsut ciang dah haksa sa lo mahmah ahih ciangin ah, bangbang hi leh, mu ciah tung sawm mai ve ua ci-in ah zan al zingsang maw, khat a kilai hawm hi in ah. Tua leh mawtaw lem pah lo ahih ciangin ah, hong tung hak ci ni. I dam luat manin ah i si phial zongin ah inn ciang nuntakna hu tawh inn hong tung leh ci ut lo ahih ciangin ah oxygen bang tua, ka tang a bung pen bang teng 10 tawh a leh ding ah. Teng 10. Teng 10, 18,000 hi lai maw? Teng 10, 18,000 tawh kilei lai in ah. Lei ding om lai leh lei lai ding. Bang hi leh i nuntakna hu pen innpi dong tun lem hun lua. Oxygen pen leh man lian ding cih bel i theihsa hi ta ahih ciangin ah. Bang la la man ta leh inn cidam a nuntakna om lai a, inn i tun i ut lo ahih manin ah oxygen tampipi man ta leh i lei ding mu nawn lo, khat bek tuang bei ciangin ah oxygen bei ta ciang i nuntakna a tun nai. En ah, oxygen bel na pe ta na, na pe mahmah hang. In, lei lai leng bel zong, si kei le ci bel sang hang, a yang them hang. I mun tuam tung man dia, tuam ni man hi na. Tua man na, tua na, te, kap tong, tung ta, Siantuangte nu ta, mi kawm ah, om lai takin, Zangkong ah, Meiteite, i khuapihte, Malungte kuan a kipan, i khuapih, Tuipihte, i pipu, i putate a kipan. Zangkong ah UPC pawlpite in zong hong na vansak in ah, a kawm a tek in ah van khawm ngeingai in ah tua tawh, hih ciang Topa'n thupha pia in, sihna dahna kahna tampi kawmkal lakah i lungdam hi cih hih teng panin ah pulak nuam ing. In, hih i sih khit ciangin ah luang pen hi lang tun ding deih lua ahih ciangin ah mawtaw zong teng 10 le teng 5 khawng a, a kisap hi in ah i luang tung photphot ding. Kei bangin ah i luang pen inn khual mah pan lui nuam hang, khual dang khual le i lung lian khawng a i zong tua lai khual hoh zo lo ding takte. Hih inn khual mah pan lui nuam hang ci-in ah, sum tampi bei ta le zong ci-in Siantawngpa kiangah, Siantawngpa aw, nang a mawtaw te phone na sepsak in ah, a sum hawm thawh i le zong sum bei lak mai ni. A taten te lah kenteh, pe nuam dah kenteh, ci-in ah, hih na teng kikal tawh, hih a mawtaw te, mawtaw le mawtaw kizom in ah, a senpi hong suak in. I dah i kahna tampi tak kawmkal lakah inn, hih luang inn i tun bel kinuam mahmah hi cih tua. Tua hi in ah Pasian tungah i lungdam ko in, tuate pulak nuam hang. Tua hi in ah i hun paizia tawh kisai pen, inntek pawlpite in ah amau ngeina dan a ci leng, tua bang hun hih khawng ah, service bawl lo ding ci. Ken na sia te ken ko na. Tua i na thungetna bawlna uh ah inntek thu i zaksakna a om pak thei dia te, tua zong om pak lo, om pak thei lo ding ci. Inntek thu zaksakna nangawn zong, amau hong man lo. Nente nai 4 teh thungen a pai pah ding kimawk ahih ciangin, en tua teh ci-in ah tua nai 4 ma deuh tak a in, ya, hun khat a nih hiang tu nung tung ta uh hiam a thei kha in ah, pawlpi sia, siamahte, upate banah, tua ni in ah, ya, Tahan ZYA te tungah zong nakpi lungdam ei ci mawh, lian thei laitakin ah Tahan ZYA ten, ei i luang hong pham in ah, amau kipum biakinn ah hong vuisak ahih manin ah, Tahan ZYA te tungah zong lungdam mahmah hi ci zong kan pan pulak nuam hang. In, pawlpi sia, upate, zani a kipan amau pai ziam, pai ziam in ah, amau nak van mahmah in ah, te, pawlpite tungah zong nakpi lungdam. Tua khit teh hiah, tua khit tuite tungah zong in ah hiah, veng le pamte zong in ah, veng hoih nei hi uh teh ci-in ah, tamo hi, hi lai-ah siatna dong kituak mun sim ta in ah, veng teng mah in ah, delh kawikawi in ah, delh kawikawi in ah, veng hoih a nei hiam cih zong ko, i kehmatte panin ah lungdamna pulak nuam ing. Tua hi in ah, lente nai 4 ciangin ah amau ka inntek pawlpi ka thungetna khat nei ding a, tua khit teh volunteer ei huh ding, Tahan ZYA ten amau na sem ta ding in ah, tua teh amau tawh hi ta ding in ah, mi zong tua lai khawng ah khan a zong tampi pai nuam lo tak teh ci-in ah, volunteer te mawtaw pen tuang hi in ah, ya, ei luang le amau pen tuang ding in, ko pawlpi mawtaw le, ya, Sia Tuam Mung ten amau mawtaw tawh zui nu, inntekte a zui nu mam kha le ci-in ah, tua tawh, ya, Pau Cin zong, ya, Pau, Kau Khen Pau zong mawtaw tawh nang zui man ding maw lo. Tua hi in ah, lamtawng zong mawtaw ka va la ding ci-in ah, lamtawng la dong dah mai uh, khan tampi pi pai zong tu lai khawng ah hong ki-awi kha lo ei teh, lungdam ei, tua na ci-in ah lungdam in ah, la dong dah lel in la, hih tang, hih tang pai vui teh, inntekte in ah, amau a lungbuah deuh teng tua mawtaw nih ah tuang ziau ni in, a om lai teng hi an na nei pah un cih tua, tanute in ah an na tuang pah lai teng. Khan a pai ei siat ding kul nawn amau tua, volunteer ten amau hong dong kei amau hong cih ding hi pah ei manin ah, ei siat ding zong om nawn lo ding suak ei manin ah, kua mahmah na na ciah kei un la, tuni sagawh zong tua lai khawng ah, veng le pam le thukhun tawntawngte tawh kipang lo ei manin ah ci-in ah, ken ko innkuan ah sa tawi na lei ung in ah, tanute i kuan theih bangmah in ah, kua mahmah ciah lo in ah, hih i vui khiat ciang ah hong zui lote an na ne pah un la, tua teh a zui teng in zong hih teng ah tung kik in ah, teng ah an ne tung hiang cih tua. Gen nuam ing ei. Amau, an lo teng gen sak ding ci lem lo zong, a gen a buam mah ding ve, lawng tung tung ta hiam. Tung lai kei. Siapa gen tung lai kei. Tua hi in ah. Tua hi in ah, nei, kei le ei hun tua ta ci ni in ah, amau zong hun tua ta ci in ah, kua mahmah na na ciah kei vo, hih teng ah an huan om in ah, ai, an huante tam hiah pen pap te kua mah na ciah kei un la, hih i vui khiat ciang ah, a na zui thei lo teng in ah, ya, an na ne pah un cih tua. Khong hi. In, nakpi takin ah hih a gangkap tungtang ah, hih dan ka bin ta leng, a lungdam kei mah bang a vai thawm hong kul a in ah, tua bang a buai a gim a tawte khempeuh tanu tapate hong lungdam. Tua lai khawng ah, a tu takin ah mi 10 val zong khawm lo ding cih thu khawng zong hi khawm in ah, a hiang. A kingai teng nang pai tuan, nang pai tuan zong kici thei tuan lo in ah. Hong i dong ngai teng mah tua khawm in ah. A paite zong, luang kham liang mah kipai hi lel ei tu lai khawng pen. Bang ka ci tam ka cih. Luang kham liang mah kipai hang dan hong pai kha. Te tungah tampi tak lungdam in ah. Hong pai lo, u le nau te kuamah ciat te tungah zong kikha se vet lo, tu tungah pen. Kitelsiam. Hi mah in ah, kei bang Khualam ten, U Hau kong pai ding uh hiam, U Hau kong pai ding uh hiam ci. Kuamah hong pai dah vo, tu lai khawng pen len het kei. Sawlbua ni zong, hong pai phei ding ci, pai dah vo ni, om le lo, i omna tak pan thu ngen ni, sing zong a, ni, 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 tua bang mah ci. Kuamah kipai dah, khon mai ni, tu lai khawng, i veng pam le, kong tong tong te, khon tong zui kong mai ni. Si veve tu, khon a si te, tam si hang, ina, ai na, i kingai ta le, gam na ka om mai ni ci na, kuamah zong, hong pai ding a sawm tin ten te ken na ka om mai ni ci. Ina, ci ciang, Topa nung hual Topa luang in Topa na, in ki hong ciang Topa na ma ka, mana, i Topa Topa ma mai ci Topa gen ni na tun. Ya, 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 le, te amau a lem le tua hi ta ni na. Ei in te hong pen tua tak a man hi ta hi. Kha hang e, kha hang e. En e, ki en e, ki en. Hai le, bang le, en Pasian geelna, en Pasian vaihawmna hi in ah, Nu Lun hi zongin ah, hiah naute teng zongin ah, i khuahun tawh i zui in ah, en i gamtat loh phamawh ahih manin ah, en bangbang le, en i it mahmah, i ngai mahmah, i ho theih nawn loh hangin ah, zan khat zan nih bang zong hih tengah om in ah, en a kim tengah tukhawm leng, en i lung a kim deuh ding hi in, ahi zongin, Nu Lun ahi zongin ah, Sian Tuang ahi zongin ah, na om loh ta lo in ah, i khua sungah thu le la tampi tak, natna satna tampi tak hong piang in ah, tua hang teng tawh ei vek le, Pa Mah Tazin maw, Tatu Tida le Tazin ten, pawlpi AG ah, pawlpi khempeuh kikaikhawm in ah, tua thukhimna kibawl in bangbang le, a kilawh thei natna sungah om i hih manin ah, tuate i kidal theih nadingin ah bangbang le, in damlo khat nusia khat a om le, a manlang thei penpen in ah daitangsak ding. In inn ah hun zong bawl thei lo ding, handah zong om thei lo ding, cih dongin ah, in thukhun khauh takin kibawl hi in ah, ahi zongin ah, in handahte bangte hi leh, u le nau thu tawh ahih leh, in thupai khat ci ni in ah, pawlpi vai tawh, in bangmah a kilo nungin ah, bangah in zong nusia in ah, hih bangin ah zong kibawl ngiat lo. In inn ah zong thu kingetsak lo hi mah hi. In tua tawh han kipai in tua dan hi in ah, in kitelsiam ni in ahi zongin ah, in pawlpi lam panin ah, bangah ciangin ah, bangbang le tu hun sungah hong nusia, in hong nusiate pen hun hong let khat ciangin ah pawlpi in ah, in memorial service khat, phawkna hun khat bawlsak uh phamawh ding cih tua pen ka ngaihsut in ka lungsim ah a om khat hi in, bangbang le i cih theih a om ta kei zongin ah, Topa'n hun hoih hong pia teitei ding dam lai uh. Tua hun ciangin ah, in biakinn ahi zong koi ahi zongin ah, hong nusia ei sung panin ah, Pa Ngaih le Tun Pa Kap Tawng hi in ah, amau gel a dingin ah, phawkna hun khat, khat vei tak ciangin ah, Topa'n i lungkim theih tawpna pen dingin ah, hong zangsak ding cih lamen hang. In tua i tehna khempeuh a puaksiam ding le a kizo dingin ah, hong lamen ka hih manin ah, in haksa na sakna khempeuh, pawlpi kicin lohna ahi zongin, hong hi cih deuh lai leh na cihnate zongin ah, in kei tung mahmah hong suan un la, kei tung mahmah hong nga un la, in kiho to zel in ah, i lungkhamnate kikum to zel in, thu ngen khawm zel in ah, tuni pen bangbang le Pa Kap Tawng tawh inn panin ah kikhawl tawpna i hun nunung pen hisak ni ci-in ah, ken tua tung gen ing in ah, chairman pa in hun a thungetna hong nei hen la, tua ciangin ah han panin ah ken a dang teng hong sawm ding ei leh. Topa Pasian, mihingte geelna bang hi lo in ah, nangma geelna bangin nong kalsuanpih a, tuhun tunai laitakin Pa Piang Khan Kap, Pa Kap Tawng a nuntakna Topa aw, zani nai 9 val pawl in ah Topa nong laksak a, Topa Pasian, a luang hawm tawh, Nu Lun le Sian Tuang tawh Topa tuzan tawntung hi ta leh tuni hi tak hong tun ciang tungah buaina le haksatna tampi, natna satna tampi kawmkal ah a luang hawm cidam in ah inn nong tunsak manin ah na hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, ko u hileh Topa aw, dam nuam mahmah lai ung. Ahi zongin ah Topa, nangma geelna le nangma ngaihsutna le nangma vaihawm ahih manin ah Topa, kote nial thei lo hi ung. Thupha hong piaksak in Topa Pasian, nangmah in aw, innte ka dah le kapte hi ta leh, u le nau hi ta leh Topa, a kuamah peuh in Topa ka it mahmah uh hi. Nangma hehnepna sungah Topa, nangmah in nangma Kha Siangtho a kicing hehnepna nangman hong votsak ngiat in ci-in ah thu kong ngen uh hi. Topa, nangman thupha hong piaksak in, tu-in ah zong Topa, khuahun le aw Topa, nangman hih banga Topa hun sia kawmkal ahih manin, han lamah Topa daitangsak dingin Topa ka kithawi uh a, nangman thupha hong piaksak inla Topa, lam tawntungah hong kithuahpih inla, dai ka tansak dong ah Topa, nangman nong ompih le Topa nong kithuahpih ding utin, Jesu Khrist min suangin ka hun ka vai uh na khut siangtho sungah ap in thu kong ngen, vanglian Jesu ka Pasian. Amen. Hih ciang hong tonpih ahih manin ah lungdam hang in ah, ken Pa Kap Tawng Zangkong ah kha thum phial maw bang ken dam nuam mahmah in ah, hiah Nu Lun le Sian Tuang in va ompih suk in ah, tua ciangin ah tate sum le pai zongte in zong pa dam nading ahih nak leh ci-in ah i sikhet lo in ah, a tawpna penpen ah oxygen bung khat 40 liter te nangawn cikmah a tua zah man dingah i lam et ngei het lo hi in ah, teng 10 in ah lei in ah, tua tawh inn lam zuan ciangah hong pai uh hi in ah, na khempeuh Pasian khut sungah om, Pasian geelna ahih manin ah, Nu Lun ahi zongin ah, hiah Tawinuamte unau teng ahi zongin, gamdangah Pa Muangte, Thawnmungte ahi zongin ah, Pasian sehna, Pasian geelna tungah a lungkim zo ding le a kinga zo dingin ah na vekpi un ah hong lamen ing. Hih zah ciangin ah, i kikep, i kikhoih, i kidon hi ciangin ah Topan a cial laiteng amah i ap ahih manin ah, ei a dingah a hoih pen ah hong geelsak hi ci-in ah thailak ding le i kingak zawh ding tua hong deihsak mahmah ing. Bangbang le ut leng ut kei lehang, hih tengah, pa i luangkhawm, i pasal i luangkhawm, ni tawp ni ciangin ah i biak Jesu Pasian a mi siangthote lai-in ah kaikhawm nung pai ni ciangin ah ama dawn nading mun hih teng ciangah a tuh ding ahih manin ah, Pasian in thu tampi tak i nuntakna kamciam hong pia in ah, nop i sak nading zong hong kamciam in ah, haksatna i tuak ding zong hong kamciam in ah, a tawpna ah sih ding zong hong kamciam hi-in, a thu lamdang hi het lo a, i tuak ciangin nasa in ah, dah in ah, kap in, i thup i tau hangin ah, Pasian i biakna taktak le amah i zonna hamsapi a, amah i biakna a maipha i zonna pen hih leitung cianga ding bek hi loin, hih hanmun cianga ding bek hi loin ah, Pasian in sih ding a hong ciam mah bangin ah, nuntak tawntungna a hong ciam i ngah theih nading hizaw ahih manin ah, tuni in ah hih tengah a tamsuak ding, hih tengah a khawlsuak ding, hih tengah a mangsuak ding cih bangin ah kingaihsun loin ah, hih teng panin ah i nuntakna a kipan ding hi hang ci-in ah, Pasian sungah i lametna le i upnate kiptakin len in ah, tuni-a i tuak lungzuan khuangaihna, lungsim kitapzanna khempeuh Pasian tawh kinaizawkna in ah nei-in, amah muanna suanna in ah nei zo ni ci-in ah, thu masa in gen nuam hang in. Tu-in ah Sia Khai in la hong patsak hen la, la tang khat le a sak kik sa ni in, tua khit tak ciangin ah ken kuina le khakna laisimna, tua ciangin ah hun Topa'n hih ciang hong zawhpih lungdam kohna le thupha piakna hong nei ning in ah, i hun tua teng tawh tuni a zo hi ni ei. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. A hong pi a hong len dingin, a tu tawh hong kembit ding, a tu tawh hong kembit dingin. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I kimu kimate Jesu kiang kimu mate. I kimu kimate. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Topa kammal simna le khakna laisimna hong suak ning. Thuhilhsia lian 12 a neu 7. I pumpi lei suak kik dinga nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Khrist sungah sanggampa, Pa Piang Khan Kap aw, Pasian kammal hong tangtungin na pumpi lei suak kik dinga nuntakna hong pia Pasian kiangah na kha ciah ta ahih manin, i Topa Jesu Khrist a mi siangthote la a hong pai ni ciangin na kha le na pumpi kigawm kik a, vankim lai-ah na dawn theih nadingin hih munah keimah Reverend Samuel Suan in tuni tuhun lianin i Topa Jesu Khrist minin kong vui hi. Thungetna nei ni. Ka nuntakna uh hong nei, ka hong biak uh Topa Jesu ka Pasian, zanni zingsang nai 9 le a lang hun pawl in ah, nangmah in kote sangin it zaw in, kote sangin nangmah kiangah a om ding kisam zaw in ah, na tapa Pa Kap Tawng a nuntakna nangmah kiangah nong laksak a, hamsatna tampi tak phu in ah lam tawntungah nangmah nong kalsuanpih in ah, lungnuam tak le khamuang takin inn nong tunpih khit ciangin ah, kong kikonate hong dawng lai-in tu-in ah hih na mi siangthote la a nong sap ni ciangin a hong dawn nading mun, hih leitangah tuh theihna hun zong nong piak manin ah ka lung uh dam hi. Pa Pasian, nangmah in hih luanghawm, na tapa luanghawm cing le kem inla, khanin khagilote na sepna in a suksiat theih loh nading, a bawlsiat theih loh nadingin nangmah in cing inla kem inla thu pia in ci-in ah na khut sungah kong ap uh hi. Tua bek tham loin ah ama hangin ah mel kisel a, a zi a ta tungah, a it a ngaih khat peuhpeuh tungah khanin khagilo nasep theihnate a om loh nadingin ah zong tuni-in tua banga nasem thei, dawimangpa nasepna khempeuh in nasem thei ngiat kei hen ci-in Jesu na min tawh thu ka pia uh hi. Tuni a kipanin ah na tapa nangmah tawh kisai ngiat in ah, a zi a ta zong lunggulh nawn loin ah, a inn a lo zong lunggulh nawn loin ah, hih a luanghawm in hih tengah nangma sap ni, nangma i lak ni a cin matengin hong ngak theih nadingin nangmah in cing le kem inla, tuni a lungzuang le khuangai a zi a tate, a u a naute, a sung a pute, a kuamah peuh nangmah in tuni a kipanin a thak hehnepna hong guan inla, kipuakzawhna le na khempeuh nangma deihna hi ci-in nangmah bek hong mitsuanin nangmah tungah tha la-in hong kingakzawh ngiat nading le hih hangin ah nuntakna haksatna khat peuhpeuh tuak zaw loin ah Topa thupha ngahna a neih theih nadingin thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin ah Topa USA om Pa Muang ahi zongin, a inn a zi le tate ahi zongin ah, Thawn Mungte nupa ahi zongin ah, tuni a hih lai santak hong om thei het lo ahi galkap sungah om lianlang ahi zongin ah, nangmah in na hehnem ngiat inla, a khitui a naptuite uh na nul in ci-in ah zong hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Hih lai santakah Nu Lun ahi zongin ah, aw tate naute ahi zongin nangman thupha hong piaksak ngiat in, hehnepna kicing hong gotsak in ci-in ah na hehpihna thupha hong ngetsak in ah nangma tungah kong ki-ap zaw uh hi. Hun khempeuh hih ciang nong gualzawhpih, lungdamin na hehpihna hong phat ung ka Pasian aw. Eite hong it a, sihna pana hong tankhia i Topa Jesu Khrist itna, a hong hehpihna, ama i hong hehnepna kicing in tuni a a dah a kap lungzuang khuangai mite tungah a kicing hehnepna hong hi tawntung theih nadingin Jesu Khrist min tawh thupha i pia hi. Amen. Tua ciang ci phot ni. Nu Lun, lungkim mahmah o, nang hampha ci, nang pasal. A koi thei a kem thei hi cin maw. Bang bang le. Na lungkham hun uh, na kong le tampi tak om khin ding hi, na bang bang le. Na phen, hi dan ciang hun a ngah lo tampi tak om hi maw. Nang hampha zaw ci. Nungta laite gentheih haksatna tampi tak puak puak hi zo ngei, nang hampha zaw ci. Na lungnuam uh. Hih lai pan ciah suak ding a. An ne phot lo a no. Topa thupha tei ciang a tung hi hang e, lungdam e. Muai a ciah ke bo in a ciah phot ni. Ko ci vei vai ma le ma ta.